Já, við erum að halda áfram yfirreiðinni yfir kjördæmin og við erum búin að fara víða í morgun og núna í hátæðinu við erum komin hingað í Garðabæinn og það geysir lítið fjör hérna, ég er inn á kostningaskrifstofu okkar í Garðabænum. Fólki er ljóst að það er stórmál framundan og það er í rauninu öllu ljóst þessi mikla alvara líka að við þurfum að fara að skapa störf, við þurfum að taka ákvarðanir til þess að við fáum fleiri störf og þegar við spyrjum fólk að því hvort að menn virkilega trúi því að Jóhanna, Indriði Háð Þorláksson eða Steingrímur J. skapi umhverfi fyrir fyrirtækin að það náttúrulega sjá allir að það verður ekki. Þannig að það sem að við sjálfstæðismenn erum að leggja áherslu á að það er auðvitað atvinna, að við sköpum störf fyrir lítil fyrirtæki, fyrir meðalstór fyrirtæki og fyrir stór fyrirtæki. Við eigum að hafa allan skalan, hvort sem að það í orkufrekum iðnaði eða í þann iðnað sem að byggir mest á mannauðnum og við eigum að skapa umhverfi fyrir þessi fyrirtæki og það ekki Jóhanna og það ekki Steingrímur og það ekki Indriði Háð Þorláksson sem yfir fjármálaráðherrann sem að mun gera það. Og það þannig sem að við náum skatttekjum inn í ríkiskassan, við gera það ekki með því að hækka skatta, við gera það með því að láta fyrirtækin dafna og lifa.